Hurian itu hata di hamu manami do inanami nama dohoti permingguan di bagas joron lain dohot di hamu saluhu naruas ni hurian nama dohoti permingguan di bagas tabi ada orang sudah pukka permingguan marteng naho mahita dengan tabi. Amin. Mari dimahita siya no Rusia ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goar ni dewata amang, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dihorkon haporsohon nami nasatokin, jalanan na ingido, hasangapon na sumurung, na dumobi, hamuliaon na salingliling na tuhami, hami akan naso tumailihon akan na darida, akan na tumailihon akan na sutarida, ay namartikido anggo akan na tarida, alay na salingliling na do akan na sutarida. Haleluya. Ali Tuhan de bata ama nami na di banua gijang, upang ido kami Tuhan,
Say lehon matodim na badiay itu bagasan rohanami. Say paian di bagasan hami asini roham, dohot hati goran na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasan ni pangujunan. Pargugoy mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida dinggan ni pabenammu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu masih kak nipatik iman tersurat di poda tolong mamuka siya na pitu sa rodi siya. Unang tung nabi sukho di perbaga roham habiari majahoba jalapaholang dirim siyan hajahaton. Ima gabi hahisaro di dagingmu jalahaniango di huli-hulim. Pasangap majahoba marhite siyan hamoramu dohot marhite siyan patumonaan ni sadrok pangomamu. Ido sahana martangiang mahita mengidugugu siya Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata. Saya pergugu mahanu mangulaw na uparto patikmu. Amin. Tatopo ti madusat tatuadopan ni debata martangi ang mahita. Ali Tuhan debata ama nami
para si roha na sumurong, na punguro kami di jolom martangiang tuho, dada mga sahon hati koran nami, na mga sahon ani si roham na godangido, saya si marham mida sa dok bangso nami, saya sama dosa nami sa luhu na. Saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pakilaw pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo to hasesahan ni dosata. Songonod do hata ni Jehovah, una kumabiyar, ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, na puna ho, hasangapo madibata na digijang. Amen. Epistel Minggutta sadarion, imana tersurat di buku Lukas bidu 2, mamukas yan ayat 41, sahat rodi ayat 52, tajahama margati soring. Jalaganup tahun lao donatorasna tu Jerusalem mar hari raya Paskah. Asadung diradoti na sida akka ari rayai, dinalaw mulaki na sida tinggal ma Jesus danaki di Jerusalem so pamotoan ni natorasna. Dung sajupang na sida ibana, mula mana sida tu Jerusalem, lau mga lului ibana. Tarhalamong bedo na sida ubigi hatana, di bahay toros ni rohana dohot akka alusna. Gabi di dok matuna sida, buasa pola lulua muna au.
dang di boto kamu, napa tu tahu di bagasan bagas ni damang. Laus tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu Nasaret, jala pangoloi do ibana di nasida. Alai di peop inanaido sude namasai di bagasan rohana. Ido sahatna mertua dona tu mangihon hata di bata jala nau peopsa. Amin. Dakkom maha porseaot sai, tongon nahin ati dakkom ni dong atas sa porseaon di sadok porsibion, rap mahita mardok. Au porsea dire bata Jahoba, ido ang pargogo na suatu dosan, natong palangit doho tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni bata Jahoba na sesedai, di mana tinubuhon ni si Maria, nagagabihan siya di porbadia. Adora suhabubuan, ido tuhata na tumaon na dirli di panghuman ni Seglatus na matikarpay kaldo igana di hapir silang na tuwa tiba nuturo dung itanom na mula mangulo di hari patulungkon na manaik sa surga lahudu siyam di pataja hob amanay parkugo na suatu dosa ni usire gana pa mamulak sugot kanot mo manghumi halak na mangulo doho namado. Aku porsea jadi porbadia, jalarong sada huria nagadia, huria hatopan halak Kristen akka dagadia, dohot hasani dosa, dohot dihatai nama dok, milak mangulu suhuk dan halak nau mati, dohot dihanguluan na sora sudah, amin. Tapi kima titing na masa di huriatsa di bagasan na sa minggon. Tikting masa di HKBP Sutoyo Minggu 10 September 2021. Parjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu 10 onob dung Trinitatis. Topik minggu ngolu di bagasan panagun-agun ni debata. Paduahon, tikting parbagason. Parjolo,
Tikting perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon, Ius Dedi Putra Togatorop, anak Niamata, Labuan Togatorop Nahinan, Tubuni Inata, Dora Boru Purba, ruas ni HKBP Resort Sutoyo, Sian Sektor Parserahan. Dohot Orwana, Reniwati Boru Sinaga, Boru Niamata, Saladin Sinaga Nahinan, Tubuni Inata, Rupina Boru Sihobing, ruas ni HKBP Pohatonga Resort Siborong-Borong, Distrik Saplonom Hubang Habitsaran. Pamasu-masuan Sabtu 25 September 2020 sada di gereja HKBP Resort Sutoyo pukul 10 WIB. Tikting Parjolo, Naing Majalo pasu-pasu pardongan saripeon, Leonard Pandiangan, anak Niamata, J. Padiangan, Tubuni Inata, Situa B. Borusi Mamora, ruas ni HKBP Tanjung Jawa Resort Kedaton, Distrik 32 Lampung. Dohot Orwana, Putri Maria Roselin Boru Sialagan, Boru Niamata, Marolop Sialagan Nahinan, Tubuni Inata, Ida Tiurma Boru Simajutak, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Pamasu-masuon Sabtu 2 Oktober 2020 sada di gereja HKBP Tanjung Jawa Resort Kedaton pukul 10 WIB. Di pasu-pasu tuhat tama nanaing mamuka pardongan saripeoni. Patuluhon danak nasorang. Na di hari Rabu sada September 2020 sada di basa-basa tuhat taro sada danak bawa di keluarga Beni Saputra Pakpahan inangi Nostalei Sri Helen Boru Sregar, Sian Sektor Mayasari. Nah di hari Kamis ya September 2020 sada di basa-basa tuhat taro sada danak boru di keluarga Boy Gordon Dolok Saribu inangi Jenny Boru Hutahayan, Sian Sektor Kapung Makassar, hipasdo danahi suak songoni nang natorasna. Paupaton ruas natabba. Sadarion Minggu 10 September 2020 sada nungali jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga B. Arpino Pajaitan inangi Norma Sulastri Boru Harahap, Rosian HKBP Resort Parsuburan, Distrik Opat Toba, alamat Jalan Cempaka Tolu, Cakung Sektor Parserahan. 5 ruas napida. Sadarion Minggu 10 September 2020 sada nunga pidda huria Sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Arthur Marune Christian inangi Anita Caroline Boru Siregar, pidda huria tu HKBP Resort Perdemuan, Distrik Tolupulu Riau Pesisir, Paonopon, Pandidion Nabadia. Di hari Minggu 3 Oktober 2020 sada patu paon ni huriata do Pandidion Nabadia tuak kadat danak turuas ni HKBP Sutoyo doh ruas tamu naneng mabuan danakna tu Pandidioni. Asa Roma dohoti konseling Pandidion Jumat sada Oktober 2020 sada pukul 10.05 di gereja HKBP Sutoyo. Papituhon Sir and Learn Guru Sekolah Minggu dohot praremaja. Sadarion Minggu 10 September 2020 sada di Patupa Huriata do Sir and Learn tu Guru Sekolah Minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo pukul 10 sada WIB maringanan di lantai 4 dan niluhon ni Padita RS Lubaraja. Sia pengurus remaja HKBP Sutoyo Sabtu 25 September 2020 sada patu paun ni huriata do pembentukan pengurus remaja HKBP Sutoyo maringanan di gereja pukul 10 WIB. Pinangido tu sude remaja HKBP Sutoyo asarade madohoti rapoti. 10. Panitia Pesta Gotilon Hobartu kehaputusan rapot huria 20 November 2020 program tahunan IMA Pesta Gotilon di HKBP Sutoyo tahun 2020 sada. Panitia Pesta Gotilon tahun 2020 sada sektor Cipinang Asam dohot punguan ama HKBP Sutoyo. Nah naik si patu paut di hari Minggu tanggal 7 November 2020 sada. 10 sada.
per minggu di gereja. Hobartu perpanjangan PPKM level tolu saat tanggal 20 September 2020 sada asa toktongma tajamoton protokol kesehatan jala memakai 2 masker manang masker ganda. 12 pertanyaan sektor live streaming. Patu paun nihuriata do pertanyaan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis 20 September 2020 sada pukul 10 sia 30. Pinangido tuaka ruas na di sekitar sektor-sektor dohot perhalado asaro tu gereja lahoma dohoti pertanyangani manang marhite YouTube HKBP Sutoyo dohot Zoom meeting marsangap ma debata. 10 tolu kebaktian sektor Cibubur di hari Jumat 24 September 2020 sada sektor Cibubur patu pahon pertanyaan sektor marhite Zoom meeting nama kasuhuton pertanyangani keluarga AHP Sitorus inangi MO Boru Silalahi masuk pukul 20 WIB. Zoom meeting ID dohot password diinformasikan marhite WA group. Kebaktian bulanan di hari Sabtu 25 September 2020 sada NHKBP Sutoyo patu pahun kebaktian bulanan marhite Zoom meeting pinangido tu NHKBP Sutoyo asarade madohoti kebaktian bulanani. 15 sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan sian neti tiurma Boru Silalahi sektor Kalibata bunga altar tu minggu 10 September 2020 sada hamaulea teon nasida di ulang tahun 50 sada tahun di pasu-pasu tu hatama napasahaton subbangani laho pasikopon tiktingon boy mata jaha di titing cetak ni Huriata songonima sahat ni tikting ni Huriata di minggu sadarion di pasu-pasu debatama hita saluhutna botima. Mari dimahita sianor 752 ayat sada do udukna los tapasama piliata na perjulu ang sada adoh sada bi.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut ni roha. Ima na mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas ma di ita salutna. Dia muna aka manami inanami nang aka yanakon ni huriata maja na posobulung na marminggu di tonga-tonga ni bagas joro ni debata. Suang songoni nang akaruas ni huria na hinaholongan di bagas nabe na madohoti perminggota sadarion. Hatan itu kan nagabi haguguon di parnguluata, nagabi ojakan di ngulukta si ganupari. Imana tersurat di Perjamita 10 ayat 10 Rodi ayat 15. Perjamita 10 ayat 10 Rodi ayat 15 hujahau madihita. Itu kamu nama di bagasan roha munabe. Molodung matul-tul takke di bahen manang ise, jaladang di Garut babana, ikon mangasaon gogo nama ibana manalikon, alai namar hasyakon hapis taranido na dumenggan. Molo marmargut ulok dagan sohona tabas, dangbe marlaba hapadian ni panubuti. Lumrohan ni pinggol ubege pakateo ni halak na pistar, alay bibir ni halak na oto mamudut iba na sadiri. Mula ni pakatayon ni pamangan na haoto odo, jala ujung na hata lalian sabing do. Saya dipadiak-diak halak na oto do hata-hata na. Dan di botojol mai manang aha na masa sogot. Tung ise ma pabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana. Haguluton ni halak na oto mangalojai ibana sadiri. Alaso di boto topoton na dalan tuta. Ido sahana. Dia muna aka amanami inanami adung tolu buku na sinuraton sian habisuhon ni Raja Salomo. Na parjolo ima buku edde manang Kidung Agung. Jalan na paduahon poda manang Amsal. Jalan na patuluhom ma nagabiturpug jamita ta sadarion inma sian parjamitaon. Parjamita. Jalak si tolu bukuon disuraton di bagasan urutan usia yang berbeda. Kidung Agung manang eddi disuraton ditiki haposoon ni dagingna. Jala na Amsal manang poda isuraton dung lamatoras, lamatobang ibana sudah menjadi orang yang lebih dewasa, na memiliki pertimbangan, na mengatasi kerinduan sesuatu di parnguluanna. Ubah ini molo tajaha pudai semua berbicara tentang pegangan hidup aka hal-hal na mengalehon habisuhon. Jala molo parjamitaon di surat tomaon ditiki haubanonna. Jadi rata-rata isi ni parjamitaon ima taringo tu nama katahon bahwa segala sesuatu akan berakhir. Molo tabuka sian parjamita sada dia tahu do selalu nasongan alogo sabindo berlalu dalam kehidupan manusia ubah ini selama masih hidup tapake mangalapati parnguluan di bagasan habisuhon ni debata. Jadi poda di bagasan panidangion ma ala nong taboto do si Salomo na tapi di halomo debata dilehon tu ibana habisuhon ale dung ujung na manibil lo ibana sian lomo ni rohan debata jala disadari mai. Ternyata ketika dia mengejar yang di dunia ini, ketika dia mengejar kecantikan para wanita-wanita yang dia senangi, ketika dia mencintai kuasa dunia dinalaho olo ibana muli manang manguli tu aka perempuan naso maka porsi debata di dalam tujuan untuk membangun hubungan politik. Ternyata semua itu berlalu. Disadari iba nama salpudo HP na di portibion. Ha oto odo HP na hulujongi terus di parnguluanon.
gabe marhite pengalaman naima dituktuhi maganup jolma nama bege jamita na di jamita kon ibana marhite hite bindu manang nagabe topik manang nagabe buku perjamitaon. Dia mengingatkan bahwa ketika kita mengejar dunia ini dengan segala keindahannya, semua itu berlalu. Jangan jadikan dirimu diperbudak oleh dunia ini. Gabena otodo hita disi. Jadi turpukon di patorang mak mulut tapuka sian ayat sada bidu 10 di dokot do judulna pangalahoni hapistaran martibakon haotoon. Jadi dia mempertimbangkan antara gaya hidup orang pintar dengan gaya hidup orang bodoh. Ale perlu do ikon atusata parjolo pintar manang hapistaran do haotoon na dilapati ni si Salomo di perjamitaon naing. Dang taringo tu hapistaran secara intelektual punya titel yang panjang. Dangi. Manang haotoon tingkat pendidikan yang rendah. Tidak berbicara tentang pendidikan tingkat rendah sekolah seseorang. Down. Jadi donan dilapati di sini. Hapistaran ima nama korhon habisuhon panadayon di akana adong di parnguluana di pasakon ibana manang di arahon ibana maradopon tude bata. Jala muncullah itu di dalam bahasa Indonesia yang berkata hikmat. Jadi orang yang pintar belum tentu berhikmat, tetapi orang yang berhikmat sudah pasti dia pintar. Nunga pasti. Jadi halak nama lo napistar belum tentu marbisuk. Halak nabisuk sudah tentu dia memiliki kepintaran hapistaran. Jadi mulut tumpe, mulut tabereng di perbandingan di bahasa Indonesia do tu bahasa Batak, do tu bahkan tu Bible manang bahasa Inggris, jelas do dihata kondisi taringo tu habisuhon hikmat manusia. Jadi si Salomo memperbandingkan antara ngoluni halak na oto dohot halak na marhabisuhon. Jadi di mulut turpuk jamita tasadarion dipuka maisian ayat 10. Mulodung matultul take di bahan manang ise jaladang digarut babana ikon mangasaon gogo nama ibana manalikon ale nama rahasiakon hapistaran nido na dumenggan na pistar na dumenggan bahasa berarti sebaliknya na oto dangdinggan bahasa songoni talapati majo taringo tu hata oto na di hataon ni si Salomo di perjamitaon. Na oto dalam bahasa Ibrani didodoi Hebel. Hebel adong do na mentafsirkan manang na patorakon Hebeli bebal. Bebal taatu si doi adalah orang yang tidak bisa menerima ajaran. Nah olah kata na do natikos bebel. Dang siat pangajarion, dang siat hata. Jaloholan ibana do natikos. Ubah ini dijelas sodo di bahasa di kamus bahasa Ibrani mengatakan Hebel artinya songon uapan air dang terida alemor. Tapi ring makan bahasa mulu mangepel hamu nainang dijabu iya pel hamu apalagi mulu pagalak kamu kipas angin itor hatok do karingkan bahasa boy songoni menguap dang hataridaan. Jala dia tahu muse Hebelin lapatana sombong dan melakukan sesuatu yang sia-sia. Jalan perpudi di hataon haotoni kosong. Kosong tidak memiliki apapun. Jadi ubay nido molo tabereng nan diajar ni si Salomo marite turpuk jamitaon nang dipaingo do hasa ngolu ni akana porsiai berhikmat dia berisi. Dia tidak menguap sia-sia dan tidak kosong, artinya kita berarti bagi orang lain. Jadi mulut tabereng au halak nabi itu doa naing marhapistaran doa halak na berhikmat doa bereng mulai mai sian manukun do nahuula nang marlapatan tudongan jolma. Kalau hanya berpikir tentang sesuatu yang baik untuk hidup kita itu manusia. Ala sudah jolma mangulon parnguluanna, mangulon akaulana tentu motivasinya adalah hidupnya sendiri.
Allah diajari yang berhikmat adalah ketika apa yang kita lakukan, apa yang kita doakan, apa yang kita pelajari, semuanya itu makorhona dengan tuhita nang tuaka humaliang. Di sanalah hubungan vertikal horizontal dinikahkan. Gak bisa ada dalam bentuk pelayanan tu dirita tu sesama songonima pakubasion tu dewata. Jadi berhikmat adalah segala sesuatu yang bijak, yang pintar, yang di dalamnya bukan menyombongkan diri, bukan melakukan sesuatu yang sia-sia, bukan yang sesuatu menguap yang tak berarti, alai sude hapisaran habisuani makorhona dengan di bagasan pakubasion tu debata. Jadi segala sesuatunya berkiblat, mengarah kepada Allah sang pemberinya. Dukoni taida manaking didok di ayat 10 molodung matutul takke di bayan manang ise jaladang digaruk babana ikon mangasahon gogo nama ibana manalikon. Jadi dalam bahasa Indonesianya didok sonon, jika seseorang ubay maju bahasaku, jika seseorang menggunakan parang menelikon sesuatu, memotong sesuatu tetapi tidak terpotong, lalu dia akan memaksa tenaganya sekuat-kuat mungkin untuk supaya yang dipotongnya bisa dibelah. Kepiwi ngok songono pasti ki makuba si hami songo peditahuri ya di HKBP Sutumeyang Utara di Sipolon, distrik Sada Silidung. Jadi pasti ki anak buru do hami. Jala kebetulan volunteer hami mengajar di salah satu adong SD na jonok di si. Jadi pasti ki volunteer di pangidon kepala sekolah maasa sekolah hami mabuat akta pak nami. Ala kebetulan nga ujian negara pasti ki jadi uloi mai ujian ma ala jonok do dia si Poholon STHKPN Sekolah Tinggi Agama Kristen Negeri na di Sipoloni. Nah jadi dungani ala nasalakku do di Jaburia kebetulan adong mau tada di sekolai di kampusi dua halak anak buru. Jadi halaki mengaluli parkos-kosan ala nga nangi bongkar kos na nalilingi. Jadi dok kumasongono ulu doang na tinggal rap do tahu. Jadi ulu mahalaki na dua. Jadi nasada muk botang halakna. Nasada nai nakurusan. Saya tripek ma berengon. Molo ni cengi molo made deki dang terasa. Nah jadi ima dua hal ale bersahabat do halakona dua seangkatan sekelas. Dukoni rak mahami tinggal songon di huta biasa do. Molo marulaun ruas saya dong do jaberni uduan ni huria jala jaberni belga-belga doi ubelga se jaberni tulang do akan asing ala sangat pier do pedi tadi baik kalaki. Jadi kebetulan ma adong na nama bahen horbo aka jabernon tulus panganonon. Jadi bagi homa belga hiam ma lau tu pedi ta uluan ni huriai mulak ma au ujabu jalo do ma tu na dua halaki. Nah lopamu bah asadong makan malam tak udokon. Jadi Roma si nasada bernenggolan nasada nai boru citanggang bernenggolan do boru citanggang namo mu bulun boru citanggang ima alena nasa tripleki bernenggolan ni. Jadi Roma udokon ala hubereng kan belgani jabaron hule ama tu si tanggang si boru tanggangi. Nah ben menang nah lopama udokon oleh nang ibu-ibu nama parang perjolo di atas ni pangalopani do pena di jel-jel muka pak menina pena maul mun alani hapal ni huli na do inangon dinda kan. Jadi Roma ibana batoy ma nasa gugum ibu tu ni bana masih gijang tutor tu lante asa boy ponggol ibana lam dipetip ma parangi di bay ma ape dang nagabe jagali nagabe bula sakalani do ngarugi biawi beko dok kumasoni alai dungi ay jogolian ni nang di bana Roma si baru nenggolan nana sa triplekon di dok ma kidan nina belgani daging dok nina ibu ma parang naik tangan neng baru ibuan matu kamar mandi ya sama nah dungi asa baru dengan tangan yang kurus daging nana sa tripleki oleh selitelik bola ma ponggol ma holi nama cai apali. Jadi hubering masyani adong jamita hikmat yang harus kita tangkap.
Terkadang gak bisa alani gogo. Dan alani belgani daging, gak bisa gogo hitai nang. Sena mata mula mata nekur saya kan, so kami. Ubal kedua mau daw sian amataku. Dan alani belgani pamatang. Daw, bukan karena besar tenaga manusia, tetapi terkadang hikmat itu diperlukan supaya persoalan hidup itu bisa kita kelola dan kita bertemu dengan solusi dalam persoalan itu. Ido makana si Salomo mangidoho tu debata habisuhon. Dang hamorau be ala ngadong be hamorona, dang hapistaran ala nunga ditempai bana anak ni raja dang mungkin oto. Tidak. Tapi dia meminta supaya Tuhan memberikan kebijaksanaan habisuhon tu dirina. Pasarikot tian habisuhoni. Kenapa? Karena habisuhon boy gabe senjata ni jolma menghadapi persoalan hidup. Mati-mati amang tidak bisa menyelesaikan persoalan kenakalan remaja, gak bisa. Manang sebaliknya, ilmu psikologi gak bisa mengatasi masalah ekonomi, perhepengon, dang boy. Tetapi semuanya harus dikelola di dalam di bagasan habisuhon. Asa mulu maradupon ianakope, maradupon dongape, maradupon aka persoalape, habisuhonima hapistaranima yang mengkelola pikiran dan perbuatan kita gabe merlabamai dihita nang dihumaliang pe. Itu benar rikot habisuhoni. Maka dikatakan sia-sialah perbuatan orang bodoh, dia memaksakan tenaganya sekuat-kuatnya, tetapi tong do hapistarani habisuhoni do nadumenggan. Ala memang salu na salpu do di pergodonon. Tabering na sa gugu-gugu ni jolma tadok maju ate pasti kia saya maiba si Adirai ini ngomakan. Si Adirai setiap hari mangalang tol ribana tolu butir pang setiap hari. Baibana otot na di dia manang di dia pe. Boy, bahkan orang yang bisa mengangkat sampai 200 sampai 300 kilogram. Ba tungno ikon mengalami penurunan kemampuan tubuhnya. Ido ubana dihatahon perjamitau si Salomo salpu do HP sude. Yang tidak boleh kita salpuhon dia si bagasan pernguluta ima habisuhon sian debata. Tetap kembali habisuhon nasian debata. Kepintaran itu banyak. Di Portibion ni na ungau godang jolma na pistar sian na oto. Nunga langkabe mangaluli jolma na soboy majaha mua manginang. Apalagi mulu Jakarta nunga langkabe. Mulu na jului ra mungkin mulu puluhan tahun na salpu ra mungkin adong dope. Songo dihitaan adong dopera. Alai mulu nuaing dangbe. Sedangkan upung pengamar WA. Video call, ya kan? Lansiata nunga merjung kan gitu. Jojung punguan ni markat tasonari bo ni natupupuna. Ngamarjung, ngai dokon. Mute John, unmute John adia don nina. Ngai suruh unmute dia pung. Dokon ni dang be. Ngamarsi ngabui bahasa diri. Artinya dia sudah memiliki sesuatu yang dia pelajari di masa tuanya. Ini si Parjamita Salomo pe, dia tidak berhenti menyuarakan untuk terus mengejar habisu. Alamar lapata do hapistarani habisuhuni dingolu aka na porsia tu debata. Jala ganum aka nama ka porsia Tuhan, dia selalu membangun habisuhon na hikmat yang di dalam dirinya. Baru songo dia mesti halak na otoi di dok. Sebelum ada di dok, molo nama margut ulok tagan so hona tabas, dang be marlaba hapadian ni panubuti. Di konteks firman ini katanya dung ni jaha, hape masa do na joloy adong penaklu ular, ya kan? Di zaman tau perong do nian penaklu ular kan, na di tipi-tipi, bah hampir songoni marah mungkin. Ale adorang so menaklukkan manang ditakup ibana uloki. Ikon adong dibain ibana tabas-tabas na manang bahasa Indonesia na mantra na ibain mantra na dioca dina soni jala di dok halak na oto adorang so di jahaun tabas nei ngai pargut di sido tadani halak na oto doko ni pikir ma ado lapatan yon lapatan na hape songonon orang namar hapistaran namar habisuhod di bagasan ngoluna dia sudah memiliki kesiapan matang.
Sebelum diparguk ibana nunga dihatahod do parjolo ahana iko si ulaunon na. Sebelum dia menerima akibat, dia sudah mengantisipasi segala sesuatu yang akan menjadi akibat na ikon arubanna. Jadi hita pe amanginang molotiki mabuat sada pilihan di parnguluata, iko tabae do kemungkinan terpahitnya sekalipun. Masuk ke dorong sada anak boru ditiki naing dido ibana naing curha ibana tu hami alehu samarhum maguar do margate. So tuhan no songo sinenggula ni borok do si tanggangnya no disukuni do inang ini dibilang-bilangi tentang kami alidang nama dokon ubisuk si tanggang si nenggulan daripada si tanggang damangda so tuyo ko kamu na bayang padito di pelaga-laga marga namin namu daw alay naing marguru do hita sian pengalaman ni jadi songo ni manang nanaing ta parsiajari ditaringo tu kesiapan jadi adong hita mulu misalna mengajarhon manang memilit sesada halak songo sada perempuan na huwa tahun naknya ni dia bilang begini inang neng muli nama au ali adong dua dong aku dang maduru dah kana boru asa dua dongamu jadi memang iyaku ibana dona salah ibana alai na mengantisipasi do inang mot betak doa di putusan non adong do pecada ngaku na ibana ali tong do ko salai salah dumar dua holong Tuhan ipe sogo do rohana dia kasongoni alai hudok mak di do ibana ma au uyakid do tu nomor sedau ninang nebena ma bahasa ala pistar ibana jala adong ma keadaan ekonomi na dinggan parkarijuan na dinggan sekolah na pedinggan ale de benang na cuekan di nebana dukon carita ma ibana taringo tu na sedanai mulai sedanai bohamu se mulai na katengan ninang kateng do ibana mulai binuan tu manang hudia ba dang mai ba masalah na kotoran nebena mamuse dan tibu buanun mu ablay mo ngay buka sipatu na ngabe oras majalagabi nebena jadi boha arang bui tarjalaw neng manian di mix atinang mularong na tinopan debata di mix manian ninna nagateng pistar malo mamura na we di ho manian mulu ho nian doko songoni alay hudok ma menjalin sebuah hubungan. Persiapkan dirimu kepada resiko terberat sekalipun. Molo gateng do si nomor 2 ikon niga baroko do sogot dang gateng bei. Ale bohado ho tetap setia di sana. Artinya siapkan dirimu di dalam kemungkinan terburuk sekalipun. Suang-suang ini nang akan hatoras pe. Sudedo rahamuna pasikolahon yana komuna sa tibo-tibo na sogot asa sogot aduan. Molo mati lamanang lamatua kamu adong dongamu adong nama nugu-nugu kamu adong nama narikon parngoluata alay tong do amang inang ikon tabahin kemungkinan terburuk sekalipun acugari dang diaturekon akapino parhuau sogo taduan bohama au maka di sana diperlukan habisuhot siat debata asa unang portibion nagabe hagukuon ni aka na berhikmat na marhabisukon siat debata jangan pernah makusadekot dirita tu hamoraon hapistaran kegantengan kecantikan bahkan tu akayanakot tape sekalipun yang sudah kita besarkan yang sudah tapature-ture di parnguluat tahun tidak bisa karena tempat kita berhikmat menyediakan kehidupan ini hanyalah kepada Tuhan saja ala ujung na boydo diparguk nata haholongi hita tak jarang tabereng dia ka TV ka carita do lan akan nasing nei dang marsiat toan anakna parumen na tu natorasna. Gak jarang kita lihat akan nama-nama rangki na sa ama sa ina dung mate natorasna gabe dang marsi pakulingan. Sampai tu pengadilan holan laho mabuat aka manggulut aka arta na tinggal koni na tua-tuana yang tidak dia peroleh dengan hasil usaha kerja kerasnya sendiri. Tabayak kumai. Nah oleh karena itu pun diperlukan hikmat di parnguluat tahun. Ikon adong hapistaran habisuhon persiapan kita sebelum masalah itu memargut kita. Mematuk, merampas kesehatan, kesejahteraan dan hidup kita. Itu nani ajarhon. Jadi halak napistar dia sudah mempersiapkan segala sesuatu bahkan sampai kepada kemungkinan terburuk sekalipun. Isongoni do hita tongan alana dang selalu mulus
perdalanan ni ngoluon. Dan selalu lurus-lurus sudah naing. Saya dong do akka na mengebati. Jadi setiap hal yang kita pilih, pastikan ada kemungkinan kesulitan yang kita hadapi. Jala dungi, molotung pera mungkin gagal kita tidak mengalami kekecewaan, nama baik kita tidak bisa lagi bangkit dari persoalan itu. Nah mengihut dia mau akan menami dia tahun muse dia 212 lomo rohani pinggol UBG pakateo ni halak na pistar ale bibir ni halak na oto mamudut ibana sadiri. Oma memang bersilat lidah mening oma hata niaka hata nalabok songon teburu begion ale hata dari sirisi songon na nitulak ni rohado ni nahita. Tapi terkadang hikmat itu membuat kita bisa mengelola perkataan orang. Jadi adong do si patah hatai saya ubat karas aci begion ale molo tarimang-rimangi saya ubati paet ale pamalupon molo tajalo denggan hata nakarasi jala tabereng tu dirita oh tahe songoni do HP au. Misalnya wala nama katai do hodo tetanggami ngai di hatatai hodian wala nama gosipi do ho inang nina di tuamu HP termangap kita HP na to hodo oh itu tahe mawatai macam-macam ninahita ujungna dung ala na songoni adong na paingoton karas hatai tabau badirita. Itu adalah orang yang berhikmat di dalam mengelola kata-kata orang lain. Namun ada juga orang yang manis di bibir tapi pikirannya dan perbuatan apalagi molonga ditudali bah ngasing be pangalahona. Jadi bani do adong do istilah manang upama do rawi mungkin dia lak bata do kon piltik ni hasapi do tabu di pinggol. Ale piltik ni hata so tabu begeon nina. Yang artinya petikan kecapi itu memang enak didengar. Tapi petikan perkataan itu bisa menyakiti orang lain. Jadi halak namar bisupe diajari do makatai na denggan. Na boy paturehon parnguluan nang halak na asing dan bukan bertujuan untuk menyakiti siapapun. Jadi mau mamudaya na kumuna amanginang unang ngolan poda na patakason hasalaan na tong do ikon poda na patuduhon dalan si dalanan na naong di dalat to kamu. Contoh na sada ama ireng sana na kan jong jokoy son na bahasa papa nina uwer na kiko di sipangan do anak ni sitaburani mari sabi ho kan ni dokon bapak na to anak ni iro bapak nina memang dang denggan mari sabda ho alehu bapak na marisa ho pasta mo ra nina ape di hu di tangan narong sigaret. Bagaimanakah itu bisa disebut berhikmat? Tidak mungkin. Dang berhikmat karena hikmat itu adalah orang yang memiliki karisma dari Tuhan untuk melakukannya dan dipertunjukkan dan diajarkan kepada orang lain. Disidot tong amanginang. Jadi orang dokon nang mergabusi hoda nina inamu akai nai itu akai anakku na mangajari. Ape tak kasih boto ibana diberek kamu nama gabusi amang kan. Ngahabis balat jotai nunga ape sipak kamu iberek anak danaki. Nah jadi semua kembali kepada hidup kita. Hidup kita lah yang harus menjadi gambaran dari hikmat itu sendiri. Ubani do kotakas mahita maka tahun nadinggan jalata ulahon dan itulah bukti orang yang berhikmat. Dan sebaliknya halak nama lo maka tahun aledang diulahon ima hatardani haotoon. Jadi bati bangi hita mak idia hita dina pistarido manang na dihina otoi. Na mangihu musa dibidok mula ni pakateon ni pamangan na haotodo jala ujungna hata lalean sabing do. Saya dipadia dia halak na otodo hata-hatana dang diboto jolmai manang aha na masa so tung ise ma pabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana jala sa plima di dokomuse. Hagaluton ni halak na oto mangalojay ibana sadiri. Ala so diboto topoton na dalan tuhuta. Aw bingung pas diki mamajaha ayat na pasapulima on. Alay hucoba mamajaha beberapa tolu buku lau mangaluli mangalapati ayat 15. Ternyata di dok songonon. Di dok ala so diboto topoton na dalan tuhuta ido kunci katana. Orang yang seharusnya yang paling banyak mengenal hutana. Misalnya molo songoni basian Persea, kan?
Mulu sia porsia iba, iko boto oku do porsia songo dia. Mulu marcarita jolma, oh sia dia mahamu na sia siliba do, oh siliba iko boy do iba makataon. Mulu sia silaini di dia mahamu. Iko boy do tongan makataon kan alana iba sia nih. Berarti orang yang bodoh tidak tahu diri, idola patanna. Tetapi orang yang pintar sebaliknya dia tahu diri. Alana oto marhata banggang ibana terus. Tapi dia gak tahu bahwa perkataannya bisa menjadi batu sandungan bagi dia. Jadi orang yang barhabisuhon adalah orang yang mengenal dirinya. Taboto inang, isi siak kamu nana sempurna. Ba usah diri dang. Kita tidak sempurna. Kita tahu kelemahan kita masing-masing. Alai, di balik setiap kelemahan Tuhan selalu berikan kelebihan bagi seseorang. Hamaloon, kespesialan, itulah yang disebut dengan talenta. Adong do na berbeda di hita. Adong do pasu-pasu na dilawan di bata tu hita. Bahkan mungkin jangan-jangan ada yang pada diri saya tidak ada pada diri orang lain. Jadi kebetulan adong beberapa dong aku makatai mahami pada dana poso taringo tu spesialan kami di akapakubasion. Jadi spesial hamaho berpejetan nina dongan nami nama ngetuai itu nina matuo kan ama kespesialanmu di pakubasiomu kupikiri mana ingat mulu marjamita nama lo jol mabis gureng nama lo inaraku aduh na inaraku hurok mangalusi mencari aman rimang-rimangi maco itu hurokon baru kebetulan adong mamuse dongan pedita na asing di dok ma mulu pedita sia dungan deba iki macam ibana nina bahasa ido ngama masuk ibana tu halak na tu narungu nina mama masuk mulah lah salah do na tu narungu deba daung sepasang ido jala di dok marjamita ibana memakai bahasa isyarat begitu kespesialan jala memang dukyo ni hulului ma di channel YouTube adong na pamasuk ke YouTube hubereng ma batoho tahe jago nai kebetulan adik tingkat nami jago nai pada tahun adik koniraku sampai telepon ibana lau ma dokon biarlah hiduplah di dalam diakoni melayani memberikan pengertian kepada Tuhan kepada orang yang difabel. Jadi lapatana ada keistimewaannya. Dia tidak hanya orang yang berbicara saja tetapi ada keistimewaannya. Upaya ini sada jamita do diau nang diamu amang inang. Apa keistimewaan Anda? Yang bisa kita pakai menjadi berhikmat. Di tonga-tonga di keluarga, di parkarejoan, di humaliang, manang di dia pehamu. Apakah aku sudah mengenal kekurangan dan kelebihanku? Manang songon hal anak oto-odo au, dak kutadda diriku. Dang itadda dirina. Dang ditadda ngoluna. Dang itadda ha oto-onna. Dang itadda hauranganna. Holan dirina sabing do, holan halobiona, hola pikiran sabing do na di pangasahon. Jadi gabiarong masa ada kesimpulan tong diau halak na guru dok olan nikun hatana saut di dia pe bananang di tonga-tonga keluarga di parsau tahun di akapungan dia pe yang terus menyuarakan kebenarannya nah tapi benari alai dengan pernyataan kebenarannya dia menyakiti orang lain dia bahkan mengutuk orang lain bahkan dijokali jol mana asing na otodoi. Meskipun dia menyuarakan yang benar. Molo siapa katanya tikos dona di dokonna alai nunga sampai mabayan aci rohani alak, mabayan rendah, pa uruhon sangat di jolma dok lanakan asing nai. Sebenarnya dia di dalam posisi tidak tahu diri. Orang yang berhikmat meski dia benar, terkadang diperlakukan tidak adil sekalipun, dia tetap akan berdiri dalam kebenarannya tanpa menyakiti orang lain. Hututuk ma carita bari tahun mariti sada carita songonon. Adong masada doli-doli kuliah ma ibana sada universitas kelas atas yang dimana di si sude jolma aka anak namora pejabat dolan akan asing. Jala si doli-dolion ibana sen sada negara yang terkenal dengan kemiskinannya. Rope ibana tusan alani didanai doi. Alani habisuhon na adong didirina. Jadi ma BGI adong ma dosen na seorang profesor
sugu rohana mamereng. Ala setiap pakateon ni si doli-dolion, si bawaon, selalu penuh dengan sesuatu yang berhikmat. Jadi diuji bana mas selalu. Diuji. Di sadatiki, pastiki di kantin neng mangan, Roma mangan si doli-dolion, dibuat ma si panganon na, dibereng ma nunga gobe kursi sude, ngamarisi. Oleh sada kursi nama na kosong. Dan tongon ma pastiki kursi i di lebung na profesor nakiani dosen nai. Jadi mau tidak mau dengan tidak suka sebenarnya dia tetap harus berjalan dan duduk di samping dosen ini. Idokon profesor Rom mama dok tu ibana. Tu joloni aka di nadong di joloni aka na di umaliang neng. Di do ibana masongonon. Dang denggan, dang tama sada pinahan rap hudul dohot lali nina. Jadi ibarat naing manuguli si doli-dolion. Dang tama nina, bahkan di samahon doh aka binatang. Dang tama sada pinahan rap hudul do lali nina. Roma si doli-dolion. Ibu ma panganon na, jong-jong may ibana. May doko ibana. Ido ibana. Atong habang peau lalion nina. Berarti siya kata na gabi si dosenido na, gabi binatang na nasor ni Roma, ninarana, gabi suri mamekel. Hatana yang tidak penuh dengan bijaksana itu ujungnya menelan dirinya sendiri. Dukoni di kelas, diurut iba nama alam dalam suku rohana mamereng si dul-dulion. Di kelas diuji iba nama. Saya mau menguji Anda katanya. Acugari nina ibana. Di sini ada 2 tas yang besar. Yang satu tas berisi penuh dengan kebijaksanaan, ilmu dan kebijaksanaan. Ale tas na sadanai gok hepeng nina. Dia do si pilih tomu. Di jolo ni akadongan na sude di do mai suku matu si bawai si doli-doli sian negara na miskini. Dia lusi si bawai ma. Saya akan memilih uang 1 tas nina ibana. Roma dosen ima dokon ima pangalaho na hurang. Mulai au ikon habis konido na hupilit. Nina dosen ni dipaila matorus ibana dipaila baru Roma musai si doli-doli madoko songonon. Setabi da guru nina. Seseorang mengambil sesuatu yang tidak dia miliki. Baru tersunggul ma dosen musai. Molo habis suho buat berarti na sorong do habis suho dia. Kurang asam nina ibana ma musai. Ujung na gabi ibana do nama ila. Saya orang miskin, habis suhon ngarong dia, makana hepengi mau buat nina ibana. Asa adong si benok kutu kena asing patuduhon habis suhoni. Nina ibana ujung na Profesor Naima naikon taralang di hatanai. Do pabainan nai. Nagabi maila ibana do. Seperti itulah gambaran orang bijaksana dan gambaran orang naoto. Boleh saja amang inang gak dilarang titel kita, pendidikan kita setinggi-tingginya. Tetapi hendaklah di bagasan parbinotoani kita mengarahkannya kepada Tuhan. Asa gabe habisuhon na marlapatan di ngoluta nang humaliang pe. Di sima tada mahamuna akahalak nasihuton didikan. Malangsongon topik ni mingguta di dok di son. Ngolu na di bagasan panugunogon ni debata. Manang bahasa Indonesianya hidup dalam didikan Tuhan. Kepintaran, kecantikan, harta, manangapena, adong dihita, pakai masa lunai di bagasan habisuhon nasian debata. Jalata dama hita songon aka nong dipatugu-tugu debata, di parnguluaton, diganup hatata nang pabayanat tape. Margogo mahita mangulau salunai. Amin martangnya kita. Mau lihat tema ali Tuhan debata para siroha di hatam nabadia. Tutu dole Tuhan. Huari kotok kami hu halomo kami do. Jalo huasi oleh kami do. Aka habisuhon nasiak koi. Allah huboto kami Tuhan. Ido naboi mengajari kami. Mengadopi akan amaul di parnguluan namion.
tarlumobi ma ditiki sinoengon. Merutung lamborat pakilalan ya karuas ti huriam di sitaonon ni ngoluna di akka boban ni parnguluan dohot di akka masa depan na sobui dope huida hutatap hami. Tuhan ho mananaing si pangasaon nami jala tu ho manaing ale Tuhan pasatami diri nami asa gohan mu hami Tuhan di bagasan to di habisuhon jala mardala kami Tuhan rapon dohoto asa melotung pedileho ko hapistaran hamaloon hamoraon manang pele Tuhan nong pinapasupasum di ngulu nami pakyon nami may hobar tulong mo ni roham song-song ni ale Tuhan di bata nunga hutang yok kami barita na ulii lopokon may di bagasan rohan nami ganup marsada-sada marparbuwe may di pakatayon nami pabayanan nami pakgobasyon nami di tonga-tonga ni keluarga di parkarijuan di sekolah manang di dia petaho ale Tuhan hami maringanan song-song ni ale Tuhan di bata nami martangiang dohami tu ganup akar ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang toktong maho ale di bata nami na marasini roha molotung gale pamatang ni nasida siala ni parsahiton nang ala ni haubanon pe unang mapagale nang haporsyaon ni nasida nang akka habisuhon na pe asa molotung pele Tuhan ikon ainon na akka na mauli ainon na akka parsahiton ni salu na holan di bagasan pangaramotiommu doa habisuhon na siakkoi asa malua nasida Tuhan jala marsonang-sonang sugut haduan rapon hami rapon doto di hasonangan na saling-liling na hutangnya ko kami donang ali Tuhan akar ruas di huriam ditikion na mangulahon aka ulon na toktong ali Tuhan ikon karijo di bagasan haboraton ni nanguluna Tuhan paso-paso akan na diulan di tangan ng pikiran ruas di huriamon jalaho matoktong ali Tuhan na mamake ganup akan na diulan ni nasida gabi perhitian mo Tuhan mangaramoti parnguluan na asa mariti pangaramoti mo ale Tuhan lam ditada nasida mahodo di bata di atas saluhut na adong sobaw nami maho pujion nami maho diganup akatiki nami naung nilihon mo Tuhan utangnya ko kami do nang do huriamon huria hakabe pesutoyo rap do aka parladona marhiti aka pakubasyon nape Tuhan patulus maganup aka pakubasyon di tonga-tonga ni huriamon pajongjokon harajaw mo tonga-tonga ni portibion asalam torop na makaporseho le Tuhan torop aka nasatia tuho na makaholongi ho makalomohon hatam na badiyay nangali Tuhan hutangnya ko kami akar ruas di huriam na marulan tahun dia pala di bagasan sa mingguon ulan tahun hari hatutubu manang ulan tahun perkawinan toktong mali Tuhan hupasatami na sida salhut tuho ramoti jalalehon gajang ni umur dia karuas ni huriami pargogoi akan aposo dongani asa ibu-ibu magodang akadat danak jala tarlumobi ma Tuhan togu-togu aka na aubanon asa di haubanon nali Tuhan toktong homa na pinangasahon na nang ditikyon nali Tuhan di pangidohon keluarga opung Israel asa pasaton nami matuho ali Tuhan keluarga ni nasida keluarga ni amang sirait inang boru barutu marulan tahun perkawinan nasida Tuhan di apala sadarion 50 tahun nunga diramoti ho keluarga nasida nunga didongani ho nasida atong tujulanon nali Tuhan toktong ma ho masih pangasaw ni nasida pauduk diri nasida Tuhan parondame di tonga-tonga di keluarga asa tadama keluarga hala Kristen nasida na makalomohon habisuhon ni debata nang Tuhan hutangnya ko kami aka pamaretta nami na toktong saat sadarion berjuang laho marporang mengadopi panahit COVID sa Plusia. Do tim aka tim medis na nakarejo do nang aka nabisuk na mangalui aka ubat. Tuhan ramoti nasida pargogoy nasida.
Jala toktong male Tuhan alusi ganup tangyang nami di hama malum ni portibion sian parsaitoni. Asa sogo taduan nale Tuhan boy Maria iya hami. Lah aku mamuji ho dang marhabiarab be hami Tuhan marsaur rap do akadongan na humaliang nami. Nangali Tuhan satok kinar nang mardomu sirang mahami sian tonga-tonga di bagas joromon. Pasu-pasu makar ruas ni huriamon na ro tu bagas joromon di nama dohoti parmingguan. Song-songoni nang akar ruas ni huria. Nama dohoti parmingguanon di bagas ni nasidabe. Ramoti mana sida Tuhan jagai ma. Toktong lehor rohasi hol di hamil Tuhan lau manangi hon atam na badiai. Asa toktong boy hamil Tuhan mangalehot tiki nami roha nami mamuji-muji ho di aka ari na mangihut. Di atas salu na Tuhan mace gudang aka dosa pangalosyon nami. Si samay Tuhan asa tamama hami gabi habaoran ni pasum-pasum. Tama hamil Tuhan gabi inganan ni habi suhonmu. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Maredema musehita hu tapapungu peleata 2 kantong. Kantong pertama imatu pembangunan di bagas jorni Tuhan dan padua tu kantor pusat nih HKBP.
tatangya koma peleata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon na dengan doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasa tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam utada hami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di banua gijang, say pinurbadia maguarmu say Roma harajamu. Say sao malomoni roham di banua tongo songo na di banua gijang. Lehon matu kami sadaran hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaro madamena tutodi munabe. Amin. Dihamu amanami inanami ruas na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kami saluhut akan nama kubasi di parmingguata di apala sadarion. Pasato selama hari minggu madihita salutna. Saya Tuhan mana mangaramoti. Bohita pajupang di aka ari namangihut. Horas madihita salutna.